Suratul Balad. Sura ibár nam Al Balad. Balad mani cóor. Yiántu cóor hoiyóre Mokkar ikká icára goijjé. 90 lombór sura ibá, 20 ayat ola Mokki sura. Sura ibát mazé Mokkar cán boyan goijjé. Ar insánor uore asé dé Allar kessú neyamot goni deháiye, taáke insán Allar formabordarir uzu fíri aiyé fán. Fúran tit muúmen adde kaferor anjam ki ki óibo boyan goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. لا أقسم بهذا البلد. Aññí e cóor loi són háir, yaáni Mokka Córif loi. وأنت حل بهذا البلد. Ar tuñí e cóorot tákoiya, yaáni Rosúle Pak sallallahu aláihi wasallam. ووالد وما ولد. Ar baf adde híbaye biyaiyé dé híin loi, yaáni Adam aláihissalam adde monuicco loi són hái, Allaye hoódde ki, لقد خلقنا الإنسان في كبد. Becók insánoré aññí dukkót banaiyí. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. Hítar loi honíkka honótte athi nuaibó bóli híte thárer néki? يقول أهلكت مالا لبدا. Hoóde ki, aññí záfa zaippá mal uraiyí, yaáni insáne borái gorí hoóde aññí besórba hóssa goijjí. أيحسب أن لم يره أحد. Hítare honíkkaye noó deké bóli thárer néki? Yaáni Allar naformanit thiañ uradde híin dekóiya nái bóli thárer néki? ألم نجعل له عينين. Aññí hítalla banaiyí noó né duwá souk? ولسانا وشفتين. Ar ekkán zil adde diyán úñth. وهديناه النجدين. Ar hítare aññí duní rasta deháiyi, yaáni bálair rasta adde burair rasta. فلا اقتحم العقبة. Mogor híte dhála bái noó za, yaáni bálair rasta bái noó za, zentú zaite meénnot ar sobór gorá foré, zendilla muráilla rasta bái za fán. وما أدراك ما العقبة. Dhála ki tuñí zano né? Yaáni meénnoti rastagán honnán tuñí zano né? Híyan óiye dé فك رقبة. Ekzon gulam azad gorón. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Yáto búk ola ekkán dinot hána habón. يتيما ذا مقربة. Honó rictadar síñororé. أو مسكينا ذا متربة. Yáto honó búk ola miskinoré. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Fítin uitarár bútottu óiye, zetará iman ainné ar sobóror nosíyot goragori goijjé, ar rahámor nosíyot goragori goijjé. Yaáni, uottú dehái diya bálai ókkolóre iman, sobór ar rahámor sáñte gorá gilé, híine akérotot fáida dibou dé. Híyan óiye dé ki meénnoti rasta, bála rasta. أولئك أصحاب الميمنة. Hítara dendhák wala ókkol, yaáni jonnoti ókkol. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. Ar zetará añár nicáni ókkol loi kuféri goijjé, hítara óiye dé onassir sáñti ókkol, yaáni zuzuki ókkol. عليهم نار مؤصدة. Hítarar uore eri baindá ooin, yaáni killuk maijja ooin, zentú neelibár honó raa nái.